All Party Hills Leaders Conference a song pen bitung reng thama constituency along kache song asai keding. Thomson rong PK CPIML a KSA pusi KSAMI phubari Leoning lengpen ke jong. Hai ke bai I power tiller pen inut apran kedam. Kardom pinya daba birtang ton pen chethanam senang. Nijang Karbiang long alo bitung reng thama constituency lang sudo pathuak lamalong All Party Hills Leaders Conference song pen Karbiang long Autonomous Council re-election pado thunang ji pura ke ongdong armu che tong ponsi armu che jeng pen kache song asai ke deng pon. APHLC mate All Party Hills Leaders Conference a song atum pen labang so kache song asai ke deng pon along APHLC amai phuje ai ka thar pen chenglok Songja po songja pila pen APHLC a song aphan ning ka che theklong ara tum pen bangso ka che song asai ke deng pon along chito dun si RD do jor pen ka che song asai ke deng pon halapu armu che jeng pen ka che song pon a hut re-election do thunang ji la pen BJP go back APHLC long live Tribal Unity long live Bongo Sena go back pu ke hang kataram pon si dongka mukam rong sopiang kangalo par omplup anpin lo Tangte All Party Hills Leaders Conference a song pen airset prung set kupia thesi kache song pon nang kokma la pen APHLC a song japo angtong ingtia phan pai song akang tui pen pajok ponji a phan APHLC amai phuje ai kathar pen pherang ke athingno ke thanalam thile noni litum aju ponsina song la ke ju ke dam tang KAC Karbiang Long Autonomous Council a election la ke illegal la ke aron ateng ben lege dogali ponchayat aron pen dorong ilitum phan jila porishot ng pinchong rong la posi ilitum la ke opos lo la pen ke la puthakta election hol alang litum proxy voting amunit anut kaprek amunit dom phan voting vote ke PG amunit tum pape wang long lesi alang litum ban hersi akaprek amunit atum BJP atum vote pivret la pen along pen ke theng ke chok pen dak bitung ke theng ke chok pen si dak alang litum gundagiri pen si vote ke pe hailo election ke pe hailo la ke illegal la ke munit atum aning ke hang pen le labang so election ke hai kali alang litum election ke munit atum aning ke hang pen si pe hai nang ji halapu di phurong sopia long flyover se marlote kopi ko sonsi di phurong sopia long ke plangjima bangso puthak All Party Hills Leaders Conference a song ningkang samdun de puthak sitami je ai ka tha pen ke than pon thwalam the sitami noni litum lang pon thu sinang over mane over bridge silampo la long towar king ha DFO office pen ha council member tu a hem an pusipu lake abinong ke lage bidikang lim lake bongo sena RSS atuma bidikang lim abidikang lim ke lake hala rong pharpinok be a kumlin lapen apart lapen Samson singing tia kumlin lapen apart anta kapetek long le deji kapaterek etja phansi ilitum moapia ovianta la kapachiki molong le deji ladak pen ilitum ining kethe ining angthin ke chepethe akam kapiklem kapamatha long le deji lapen kapiklem long le deji phansi la ke claim dongka mukam pen wiki be Karbiang long live kedam tang jakhong ni phai ingkoi rai siar ni lake ingdeng trok ke bracket hom karbi lo charlia song amahang ke thek arni lo bangsor ni dipu rong sopia long amatsi kese amahang ke thek arni katalon palong ni nang dokok lo isia kese atum ke rong theang ami thanga sai hemalong lapen isia kese atum abangke langkung habe auditorium holalong tangte matha dami me alama bangke lahen lo kodak abangsi ahok pet AKSA lo lapen koso AKSA si karbia khai amoy arbung lo pura radatum kamatha atehang che odet anpin KSA mate karbi lo charlia song pulote karbia khai amoy arbung pusi hok pon lo bonta bangso karbia khai amoy arbung abang kachiplak era jok karbia khai non amat amoy
ke charchak ji aphan akisung nang dokok lo lapen halabang so amoy arbung achet ang se ajok mi thanga moy arbung pusidami koloso abang si karbia khaya moy arbung binongma ke pang thek ji aphan akisung nang dokok lo bangso ingdeng trok ke bra ke thom karbi lo charia song mahang ke thegani katalona maya hut KSMI Pubarim, Leoning Lengpen Kaningje Ponatengke, Thomson Rong Pia KSA ke, CPIML a KSA lo, La Sojoini si Alang Nitunga Bangke, Lama ke tar setame KSA pen CPIML alama ke, Tara Pepsi, Theklong Lopusi, Ningje Pon. La bangke lalo he actually hala so KSA bangke hokpen bangke lagi CPIML wing lo, alang tum meeting do sita flag tami alang tum somrapet si Theklong si hoi tu sita itu masih yang bangke lahai kan tu kami abang lang nam dedet si karbiarat ke balu cali asong panalang ring cipidun pensi pinyalang itu long dun lo morning itu long bang kahai morning isi mane long dam kahai sita hokpeda bangke il tu marah tu bang sita me hokpeda long kamat hadun ten kami klaim dunji fansi kadu fana chuningri lo Lam Ningje Choda Bangke Chokche Asai ki claim pon abang si rada phan ke paklang nangji lapen amithang kaningje lam the bangke RDJP pon thek nangji lasi madu asongja positame claim pon pami nangji puta ningje pon thu Suman ke sepena background tumta du lo sta pinila penabla pu tumta du ni puji bangke lam ningje chot amat akama bang claim lede asijepet he chot bo bang kali de nai ji athe lam nige ponte akam claim I pachuni thek nang ji lapen alam RDCP ponang ji lasi RV ke jang ke mir thengpi theng prang tame paching yok the sida sininga kurung ben ke jing yok thek thi Nonapor huda bangke karbia khayatum kachingrum nangji apolo athe karbia khayatum bangke nonamat thepai amang alongsi dolo Klorang rangan si dolo la si thangan alam theta nang nilo wang non chingrum nang khaya ki sungpen pajok pon lo nang pusi KSA mai Pubarim Leoning Lengpen ingdeng trok kebra ki thom karbi lo charlia song mahang ke thegani pherang ke thingno ningje pon room ji ke kopi ground nang nelo kachingrum nang ji situation sinom dokok lu iltum karbiara tum no lasona situation nang sido iltum sungpik lu karbiara e phang lang nam lu bolong de itum kangting siring lok sik theklong lasi nona por ke chingrum nang puchang he sit kaddo kawe sit nang bar si ka chingrum platform lo wang jung ko unconditional la ka por si avelo itu por avelo mane iltum akhai non lasona jangchal nang sido je iltum he pagi globo Lasuran ta iltum nonanta chingum te thelang lutang te lake iltum karya khaya phan iltum aphukum molong iltum akai no mate akai chok je sinang jong thip News report Karbing Long Live Kedamtang jakhong ni phai inquiry ni Dilai Police Station angkang Longkiram Hanse Amikar Rajen Bongrung Arta Ningkan Thongkep Monsing Teron Arong along Hidi Hai ke bai chongdat dun ahut Power tiller pen apran damnang joilo. Ahemasang ho tumpen nang ke thandun ke Monsing Teron Arong along sai ke claim dam Hidi along power tiller pen Hai bai bom ahut Koson pen ne bag gear ki bi ko jok aphianat kachiru ahut aking blade along chithui dun si Abang Arjon anta kiper damlong lok ajok abang Arjon pinangan aring hu solo Tong sekot pen Dipu Medical College and Hospital along ke pon bom ahut si towar ebeng anpen achithe aviderlo Kalitang Rajen Bongrung achor lapen asumar banghinia phan chipamu tekanglo Non kisung thek tika pora hut kerap kilong jia phan karbiang long ke thekiding atumalong ahema sora tumpen kerap johang pon Rajen Bongrung Sipu Alang Li men ke asi Alang Li kami claim dam lo hai ki bai dam mane power tiller pensi hai bai son lo amat Alang Li ko son pen ane men a tractor abang begiar logai chok sipu agiar tong slip nane ko son ne amat a tractor bang men api chibang ju ye son lo amat chingkhur phak
si alang likhan aking lo ruklok lo aking pen mana aking ham mi pen san phe mat ha aking khaman ta son hola ablet bang tak lu du de lo apok on tak lu de lo amasi chingthang ling delang ling chong da don ko na rong lo ko pi hem lo la bangke teron arong monsing teron arong pi hem ni di Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live Bokajan Municipal Board along ke damtang jakhong ni phai crate trogar ni pen rong sopi angkang karkok ke pangthira sai ki claim bang crep hotum chiklo jon trok kep abainong ke long le det ajok sai chiklem wang we det si kache song asai ke deng Alang litum pen pherangke thengno nangke pachini dona tingki Bokajan Municipal Board along karkok ke pangthir mate sweeper atum kaiketa ami thanga sai chiklem bom si un an pen Bokajan town angkang alo arkok si pangthir ponlo Sitamila pu an cepaduk de dapita kachong dat anamate achiklo bainong abang nangki PG aphan matha thede ajok non an ningkan ho anlo bainong anam kelong leputa pachini এটো হৈছে আপোনাৰ এওঁলোকৰ হ'ল পুৰণা মানুহ আজি 60 মাহৰ পৰা দৰমহা হোৱা নাই আৰু মই আজি হুমুৱা নতুন হয় মোৰ আজি আপোনাৰ 17 মাহ মোৰ দৰমহা হোৱা নাই তো এনেকুৱা কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে এইটো কাৰণে যে আমাৰ দৰমহাটো কিহৰ কাৰণে বন্ধ কৰি ৰাখিছে আৰু কিহৰ কাৰণে আমি পোৱা নাই এই কথাটো আমি ভাবিব পৰা নাই তো সেইকাৰণে আমি এই প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী থ্ৰুদি চৰকাৰক জনাবলৈ বিচাৰিছোঁ যে আমাক কিহৰ কাৰণে ইমান কষ্ট কৰি ৰাখিছে আৰু আমাৰ এই 16 তাৰিখৰ এই জুলাই 16 তাৰিখৰ পৰা আপোনাৰ এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীটো লোৱা হৈছে আৰু যেতিয়ালৈকে আমাৰ এই দৰমহাটো ক্লিয়াৰ নহ'ব তো তেতিয়ালৈকে আমি কাম বন্ধ থাকিব Laso penalong kaprek ke sai chongda dun de det ajok hemalong kerengji aphan an sitami sungkrunglo Athe hemalong apiso asomara phan jo padap ki choji aphan lapen school ke pacharli dun anta sungpik lopusi sai jok je pen laso kache songa sai dengnang kok loputa pachini pon Lasi Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang labang so puthak RDP ra bainong ki piponji aphanta kachuningri padopon Kali pulote bainong long letti ke sai chiklem wangwi pusi ningjerinti Laso jok non malom kar koke pangthir thede jok rong sopi malom ke keche keter kamen thu kamen uipensi dolo चाहता है सरकार से कि हम लोग 16 जुलाई से हम लोग काम स्ट्राइक किया है और हम लोग का टाउन कमेटी म्यूनसिपलिटी बोर्ड से हम लोग को 60 महीना से दरमाहा नहीं मिला है हम लोग को कहीं पर बाकी साकी हम लोग का राशन पानी नहीं मिलता है लड़का बच्चा का पढ़ाने लिखाने में बहुत होता है दिकदारी हम लोग को सरकार से अनुरोध है कि हम लोग का 60 महीना तक दरमाहा चाहिए क्लियर आज जो हम लोग का दरमाहा जो महीना जो बनता है वो हम लोग का महीना हर एक महीना चाहिए क्लियर कितना कर्मचारी है हम लोग का कर्मचारी तो सफाई का कर्मचारी ड्राइवर लेके 16 आदमी है और ऑफिस का लेके हम लोग 32-30 आदमी हम लोग है Kamanghume me alama bangke non ke chari bom BJP a sarkar tum kai ke ta parivartan alam kaningje kongpen ke cheton te pinlo Athe chiklo jon trok ke ba chiklo abai nong long lepu ke karjulong jum piklang sita ladak boka jana long ke lasonsi nang manderlo Nilitum safai कर्मचारी abang phu atum bainong kelong le puthak sinin nilitum pini labang su dharna bang ninang kok lo lasi Karbiang Long Autonomous Council man kithe parpek akehai CM Tuliram Ronghang patame chuningri lo mate lamthe Karju Jipu lamai lapolo kopi posi nilitum phan bainong long ledet ma kopi thesi nilitum phan lapuan ki claim ke cipaduk pupen stame nilitum phan nang lang ledet ma lasu aputhak si nilikar jukang tung Bokajan pen ananterang Karbing Long Live Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aning ke me khai dhorom jati thangnat ke plak kawe kanghon kapachetang along jesemet Nepali khai penta Krishna Bahadur Bhattarai aphan nominated MEC ki piapot
Assam Gurkha Sanmelan Akhai pen Akiro Pipajirpon Nijang Karbi Anglong ke parlo baithalang so Maisa Marong Bhanu Bhakta Bhawanalong Assam Gurkha Sanmelan Nepali Akhai do an chingrum si Gurkha Maipu Krishna Prasad Sarma pen Mai Chari Ponalong Kongchon Bang Raju Bhatarai pen Mai ge phalam the anparta alhi ke pachinia jamek deng pon Bharatiya Janata Party mate BJP Karbi Anglong Autonomous Council ke charialong Nepali Akhai mate Gurkha Tuma Phanta Karbi Anglong Autonomous Council nominated MEC ke ponapod Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Suri Akiro Pipajir Lokusi Krishna Prasad Sarma Maya Longpen Akiro Piponsi Kedamtang Jang Nipo Nipai Inkora ICR ni Maya Long Kang Thum Kanya Sai Deng Pon Halapu Assam Gurkha Sanmelan Dun Maipu Chandra Bahadur Chauhan Aphan Sitami Maya Long Kachwa Sai Deng Ponsi Kevang Jilangan Yalong Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Dr. Tuliram Ronghang Akeja Long Un An Chirap Chito Dunji Lapen Gurkha Akhai Aphan Sitami Alang Li Keja Long Reng Dok Reng Nipen Dodun Long Popusi Inut Pen Inut Banghini Aphan Karchwa Jai Mek Kideng Along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphanta Akiro Pipon Hamren Ben Daniel Inhi Karbi Anglong Lai Tang te pinya da babirta ke lapuan si kang toniklo